Tere hommikust, sõbrad! Karjase kohviaeg on käes. Ma loodan, et mu kohvi aurab kaameras. Rõõm teid kõiki jälle näha. Suur tänu, et olete kaasa elamas. Ja ma ei tea, kas mu videodel on kommenteerimise võimalus praegu või mitte, aga kui midagi sind julgustab, siis võid julgelt sinna ka kirjutada seda. Ja ma arvan, et see julgustab omakorda kedagi teist. Ma olen Apostlite tegude raamatu viimases peatükis nüüd lõpuks. Ja siin on palju põnevaid asju, kõigest ei jõua rääkida. Koht, mille juurde ma tahan täna jõuda, on 28 peatükk ja salm 27. Paulus on siin Rooma privaatses vangistuses. Ta on seal mitu aastat. Üks sõdur valvab teda, paljud kohalikud juudid tulevad ja ilmselt ka võib-olla paganad. Ja ta räägib nendega, mõned veenduvad usust, teised mitte. Ja nende osas, kes siis on sellised vastupanijad, ta ütleb niimoodi, et püha vaim on hästi rääkinud profeti Jesaja kaudu. Teie esivanemad esiisadele ja öelnud, mine selle rahva juurde ja ütle. Kuuldes te kuulete ega mõista ja nähes te näete ega taipa. Ja 27. salm, kuhu ma tahan jõuda. Sest selle rahva süda on tuimaks läinud. Ja nad kuulevad raskesti oma kõrvadega ja sulevad oma silmad, et nad silmadega ei näeks ja kõrvadega ei kuuleks ja südamega ei mõistaks ega pöörduks, et mina neid parandaksin. Paulus kasutab siin huvitavat sõna, nende südamed on läinud tuimaks. Inglise keeles see sõna on callous, mis on nagu kõvaks. Kui inimene kõnnib näiteks palja jalu kõva maa peal, alguses muidugi tulevad võib-olla villid, läheb ellaks, aga tasapisi see nahk paadub, pakseneb ja muutub kõvaks, et vastu panna nendele jõududele, mis seal asfaltist või muust pinnasest tulevad. Ja me teame, et kui me haava lõikame näppu, siis kui see kasvab kinni, siis tavaliselt see naha koht on paksem kui teised. Ja kreeka keeles see sõna on patsiunu, mis ongi tähendab paksuks, rasvasemaks, paksunahaline. Paksunahaline võib olla kõige parem nagu väljend sellele sõnale. Ja eesti keeles ma arvan, me võiksime öelda karmipalgelisem. Me muutume karmipalgelisemaks. Ja ühesõnaga, callous person ingliskeeles on nagu tundetu või emotsionaalselt paadunud isik. See on nagu kalk suhtumine, südametu, ilma kaas tundeta. Ja siis veel kord, see kõvadus tuleb hõõrumisest. Mingi asi hõõrub füüsiliselt meid ja ükskõik kus kohas see ka ei ole, see nahk, näiteks sõrme otsad, kui kitarrimängija kogu aeg vajutab need kõvased keeli, seal on pidev hõõrdumine. Ja esimesed korrad võib olla su näpud nii hellad kui hellad, aga kui sa oled pool aastat mänginud, su näpuotsad on tugevad, kui sa vastu laudu nendega klõbistad, siis nad kõik kajavad, nagu oleks mitte päris luu, aga üsna kõva ese, nagu läheks vastu lauda. Ja mis on seda südant selliseks kõvaks, paadunuks, tuimaks hõõrunud, on üldjuhul tegelikult inimese oma enda mõtted. Mitte niivõrd, mis juhtus talle. Meid ei vii rööpast välja tegelikult see, mis meile juhtub, vaid see, kuidas me reageerime sellele, mis meile juhtub. Ja sellepärast on inimesed, kes on väga-väga halvas olukorras, väga palju kaotanud oma elus, läbi läinud tragöödiatest ja ikka rõõmsameelsed ja elujõulised, sest nad reageerisid positiivselt negatiivsele sündmusele. See on tohutu oskus ja võtab tohutud jumalabi ja inimese otsustavust. Okei, aga see on võimalik. Ja teised inimesed, kelledel midagi erilist ei olegi ja tegelikult elu on päris hästi, aga on nad kibestunud, nad on kõik on pahasti, kõik on süüdi, maailm tiirleb nende ümber, nii et see on see vahe inimestes ja nende suhtumistes. Nii et oma enda mõtted, kus inimene ütleb, miks ta seda tegi,
või kuidas ta lubas sellel juhtuda? Või kas sa ei mõtlenud minu peale selle ajal, kui sa seda tegid? Näiteks, kui on tegemist siis, et keegi vedas kedagi alt või rikkus abielu või ma ei tea, mis iganes. Miks sa ei mõtlenud meie peale sel hetkel? Ja me küsime neid küsimusi, me hõõrume neid asju oma südame vastu ja lõpuks see süda muutub selle isiku suhtes või selle sündmuse suhtes kõvaks, tuimaks. Ja see, milles Paulus siin räägib. Inimesed näevad oma silmadega, kuulevad oma kõrvadega, aga see ei puudutanud nende südant. See on nagu lootuse kaotanud inimene, kes enam ei tule säde tema silmadesse, kui võimalustel avaneb, sest ta tegelikult on lootuse ära kaotanud. Ja kuidas saada see kõva süda, see tuim süda jälle pehmeks? Mina usun, et kui me hakkame seda sama paadunud südant, seda tuimaks läinud südant, seda kõva nahaga südant, hõõruma Jumala mõtetega. Ma suudan kõik temas, kes teeb mind vägevaks. Kõik tuleb kasuks neile, kes Jumalat armastavad ja tema kavatsuse järgi on kutsutud. Ja mina armastan Jumalat ja Jumala kavatsuse järgi ma olen kutsutud. Mehe sammud on Jehovalt, ütleb õpetussõna. Ja Jumal juhib tema sammu, on ühes teises salmis öeldud, Jumal, sina juhid minu samme ja miski juhtu mulle juhuslikult. Ja ma suudan kõik temas, kes teeb mind vägevaks. Ma suudan kõik, ma tulen toime kõigega tänu sellele, kes teeb mind vägevaks. Efesuse kirjas öeldakse, et olge tugevad Issandas ja ma deklareerin, ma olen tugev Issandas ja tema tugevuse jõus. Ma olen rohkem kui võitja. Need mõtted hakkavad sinu südant jälle pehmendama ja seda kõvadust ära hõõruma sealt pealt. Ja mida ta ütleb siin salmi lõpuks, on väga-väga oluline. Et meie osa on oma südamega seda tööd teha. Ja Jumal ütleb, et nad oma kõrvadega või silmadega ei näeks, kõrvadega ei kuuleks, südamega ei mõistaks ega pöörduks. Seal on üks pöördumise moment ja siis koma järgi tuleb üks oluline mõte, et mina neid parandaksin. Jumal tahab jõuda meie südameni ja tema saab seda parandada. Aga see minu vastutus või osa lasta Jumalal seda teha. Ja kui ma sulen näiteks mingi isik oma elust välja, ma sain väga-väga haige, et ma pettusin. Võibolla need on mitmed isikud, võibolla see on mingit koguduses ma pettusin kristlastes, suhetes ma pettusin kellegis. Mu lapsed ei teinud seda ja teist. Nii paljud inimesed on tülis oma enda lähedastega. Siis see loob olukorra, kus minu süda on tegelikult kõva selles valdkonnas ja Jumal ei saa tulla ja parandada seda olukorda. Nii ma pean kõigepealt julgema oma südan uuesti avada ja selle kõva naha sealt õõruma pehmeks, sest Jumala sõna, sõbrad, on palsam. See on palsam. Ja kui sa sellega kokku ennast hõõrud kogu aeg, siis see pehmendab. See süda pehmeneb ja töötab niimoodi, et siis ma tulen ja parandan selle olukorra. Ja see on see, mida me vajame, see on see, mida me tahame, see on see, mis me tahame, et meie olukordes juhtuks. Ja sõbrad, on asju, mida me ei saa ise teha. Need on liiga keerulised, aga hakka pihta oma südamega, oma südamehoiakuga ja siis lase Jumalal tulla sellesse olukorda ja parandada see, mida sina ei suudaks iial ise teha. Alustades sinu südamest ja siis nende suheteni, mis vajavad tervenemist ja taastamist.